Hai everyone, saya Faradila binti Harun. Jadi hari ini saya akan ulas tentang satu artikel yang mana artikel ini dia bertajuk The Continuing Value of Harry Braverman's Labor and Monopoly Capital. Artikel ini ditulis oleh Bob Carter dan Joseph Canora pada tahun 2022. Jadi sebelum saya masuk kepada ulasan saya mau terangkan sedikit tentang artikel ini lah. Jadi secara ringkasnya, artikel nih dia mau tunjukkan walaupun teori Harry Braverman ini sudah diperkenalkan sejak hampir 50 tahun yang lalu, namun idea beliau nih masih lagi relevan sampai ke hari ini untuk kita paham macam mana pekerjaan hari ini. Menurut Braverman nih, dalam sistem kapitalisme, matlamat utama majikan nih dia untuk meningkatkan keuntungan je. Sebab itulah majikan nih dia akan sentiasa cari cara, pelbagai cara, macam-macam cara untuk kawal proses kerja supaya pekerja nih dia jadi lebih produktif dan kos pengeluaran pun dapat dikurangkan gitu. Dan sekarang nih saya akan mengulas artikel nih daripada 3 perspektif, which is perspektif pemerintah, perspektif majikan dan juga kesatuan sekerja. Oke? Untuk perspektif pertama yaitu campur tangan pemerintah. Pada pandangan saya, walaupun artikel ini dia tidak banyak membincangkan kerajaan secara langsung, tapi kita boleh nampak bahwa kerajaan ini dia sebenarnya ada peranan yang sangat penting dalam dunia pekerjaan. Di mana kalau macam kerajaan tidak campur tangan melalui undang-undang pekerjaan, gaji minimum ataupun perlindungan sosial, majikan ini mungkin mereka akan lebih bebas menentukan syarat ataupun syarat atau undang-undang pekerjaan itu tersendiri ikut kepentingan syarikat mereka. Contoh, sekarang kita nih semakin lama semakin banyak pekerjaan kontrakan. Jadi pekerjaan kontrak, contoh macam ekonomi gig, yang Grab Food, Food Panda, ataupun pekerjaan yang tidak jaminan kerja tuh, kerajaan nih mereka perlu pastikan yang pembangunan ekonomi berjalan seiring dengan kebajikan pekerja. Jadi bagi saya kerajaan nih perlu menjadi orang tengah yang kena pastikan kedua-dua pihak yaitu pekerja dan majikan nih dia mendapat hak mereka masing-masing yang sama rata supaya tidak ada berlaku bias ataupun berat sebelah. Seterusnya untuk perspektif keupayaan majikan pula, sebenarnya fokus utama teori Braverman nih beliau mau jelaskan yang majikan nih sentiasa cari jalan untuk meningkatkan produktiviti pekerja. Dulu kawalan ini dia dibuat melalui satu sistem Taylorism yang mana sistem tuh dia bagikan kerja tuh kepada tugas-tugas yang kecil supaya pekerja ini dia lebih senang untuk dikawal, lebih mudah untuk dikawal. Tapi kalau kita tengok zaman sekarang, zaman hari ini, cara kawalan tuh dia berbeza sudah berubah, tidak sama seperti dulu. Dimana sekarang nih kalau kita nampak banyak syarikat yang gunakan teknologi macam sistem kehadiran digital, KPI, pemantauan prestasi, kamera CCTV, ataupun yang paling kita boleh senang kenal pasti teknologi buatan ataupun AI, kecerdasan buatan AI. Jadi walaupun semua teknologi ini membantu kita punya productivity meningkat, membantu untuk meningkatkan productivity kita, tapi pada masa yang sama actually mereka nih juga tetap menjadikan pekerja supaya sentiasa dipantau. Maksudnya majikan nih mereka akan sentiasa memantau para pekerja nih melalui apa? Melalui seperti yang saya katakan tadi, KPI, melalui kehadiran digital, melalui CCTV, which is majikan sentiasa memerhati pekerja walau di mana juga mereka berada dengan adanya teknologi yang canggih sekarang. So, pada pendapat saya, penggunaan teknologi ini memang penting, tapi ia perlu digunakan secara seimbang. Sebab apa? Sebab kalau tidak seimbang, pekerjaan ini tidak akan terlalu tertekan hingga setiap pergerakan mereka ini dipantau sepanjang masa. Dan akhir sekali, perspektif kesatuan sekerja. Jadi artikel ini dia menjelaskan apabila kuasa majikan ini dia lebih besar, pekerja ini akan memerlukan satu organisasi yang boleh mempertahankan hak mereka lah. Jadi di sinilah kita nampak pentingnya peranan kesatuan sekerja tuh. Kesatuan sekerja ini dia bukan sekadar untuk memperjuangkan yang kenaikan gaji macam itu dan juga mereka punya kebajikan, bukan saat itu. Tapi mereka nih juga pastikan pekerja nih akan dapat persekitaran kerja yang selamat, waktu kerja yang paling munasabah, dan jaminan pekerjaan mereka tuh orang bilang terjamin. Jadi walaupun ada pengkritik mengatakan yang Braverman ini kurang membincangkan macam mana pekerja melawan atau menentang majikan, saya berpendapat yang
kewujudan kesatuan sekerja nih masih sangat penting. Dalam keadaan ekonomi kita yang sekarang nih, kita ekonomi sekarang nih, dunia kita nih semakin mencabar. Jadi pekerja nih, mereka memerlukan suara yang boleh mewakilkan mereka untuk bawa mereka punya suara, untuk bawa mereka punya suara. Jadi wakil sebab untuk angkat kepentingan mereka. Kepentingan mereka itu macam kebajikan, macam tuh untuk jaga kebajikan mereka. Jadi mereka memerlukan kesatuan sekerja untuk berunding dengan majikan. Jadi sebagai kesimpulannya, saya berpendapat yang artikel ini masih sangat relevan walaupun diterbitkan dalam teori yang lama, which is hampir 50 tahun yang lalu. Namun dunia pekerjaan sekarang ini memang sudah berubah dengan adanya teknologi, digitalisasi. Tapi matlamat utama kapitalisme itu tetap sama juga, which is meningkatkan keuntungan melalui pengurusan tenaga kerja yang lebih cekap. Mereka hanya mengubah cara mereka, tapi niat dan matlamat utama mereka tuh tetap sama. Jadi oleh hal yang demikianlah, keseimbangan antara campur tangan kerajaan, keupayaan majikan, dan juga peranan kesatuan sekerja ini sangat penting. Jadi ketiga pihak nih perlu memainkan peranan yang sangat penting, peranan masing-masing untuk saling melengkapi, supaya produktiviti organisasi itu dapat dipertingkatkan tanpa mengabaikan hak dan juga kebajikan pekerja, which is majikan dapat hak mereka, pekerja dapat hak mereka. Dalam masa yang sama, organisasi dapat mencapai matlamat organisasi gitu. Jadi itulah ulasan saya mengenai the continuing value of Harry Breverman's labor and monopoly capital. Sekian dan terima kasih.